amser I ni ddathlu yn y gogledd yn y de. Dewch ynghyd, cylchoedd meithrin, dwedwch hip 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 hwre. Bydd bynnag yw y tywydd, yn bynaf neu'n dywydd gwael. Croeso i'r cylch meithrin, mae lot o sbri i'w gael. Rhowch eich dwylo gyda'i gilydd, a gwnewch clap, clap, clap. Rhowch eich dwylo ar eich coesau, a gwnewch tap, tap, tap. Nawr mae'r corff I gyd yn symud, a'r breichiau'n mynd lan a lawer. Mae mudiad meithrin yn dathlu,